un poignet à vie, le cœur léger et le bagage en main. J'étais certain de conquérir Paris. Que l'oiseau se décide à chanter. Si l'oiseau ne chante pas, c'est mauvais signe. Signe que le tableau est mauvais. Mais s'il chante, c'est bon signe. Signe que vous pouvez signer. Alors, vous arrachez tout doucement une des plumes de l'oiseau et vous écrivez votre nom dans un coin du tableau. Et les uns et les autres parlaient, tout ce qu'ils jouaient. On n'entendait pas la musique. Tout le monde parlait. Personne ne le met dans un coin. Six mètres. Plus que 6 mètres pour couper la ligne d'arrivée. Gerber enfin dans le trophée la pilule amère de la gloire. T'es un pour la victoire. 6 mètres. Rien que 6 mètres. Le corps crucifié au guidon, dans les reins, les crocs du peloton, casser la roue de l'infortune. Et le sourire pour elle. Mon pote le gitan, c'est pas un marrant. Et dans notre bistrot, personne ne comprend. Comme tous ces gars-là, il a sa guitare, une guitare crasseuse qui vous colle le bras. Quand il se met à jouer, la vieille roulotte galope dans sa tête, les joueurs volent. Arrête et purée, on a mal aux dents, son pote le gitan, c'est pas avant. C'est moi, c'est l'italien. Est-ce qu'il y a quelqu'un ? Ici j'entends le chien. Et si tu n'es pas mort, ouvre-moi sans mentir. Tu en parles tard, je sais. J'ai 8 ans de retard, c'est vrai. Mais j'ai trouvé mes allumettes dans une rue du Massachusetts. Il est fatigant le voyage, va l'enfant, on en a. Celui qui n'y croyait pas, tous deux adoraient la belle, prisonnière des soldats. Lequel montait à l'échelle, et lequel y était en bas, celui qui croyait au ciel, celui qui n'y croyait pas. Qu'importe comment s'appelle cette claquée sur leurs pas, que l'un fut de la chapelle et l'autre s'y déroba. Celui qui croyait au ciel, celui qui n'y croyait pas. Tous les deux étaient fidèles, des lèvres, du cœur, des bras, et tous les deux disaient « Quelle vie !»
vivre. Et qui vivra, verra. Pardonnez-moi, mademoiselle. Je suis plein de confusion. Ben voilà. Voilez vos dentelles. Effleurez vos bagnons. Mais je n'ai pas d'excuse officielle, ni de justification. Mais vraiment, vous étiez si belle, et puis vous sentiez si beau. Entre la cour et le jardin, sous mon minable projecteur, je suis le premier spectateur. Je suis souffleur. Pendant que ceux d'en haut s'agitent malgré leur rhume, leur bronchite, moi je relis pendant 2 heures un texte je sais par cœur. Et moi seul d'ailleurs. Rodrigue n'est pas si mauvais, mais il joue vieux, il joue français. Quant à Chimène, elle ferait mieux de se faire faire un dessous d'eux, c'est pas sérieux. Tiens, moi si j'avais joué à la place de Don Diego ou Don Dormaz, on ne se serait pas ramassé à Épinal ou Colisée. Moi, je veux brouiller les planches, je veux prendre ma revanche, écrouler sous l'avalanche des cris et des bravos que j'entends dans mon dos. Ça moi, la troupe entière, non ? Voilà, c'est mon bien, ma richesse, ma perle, mon bijou, ma reine, ma duchesse. La femme qui est dans mon lit n'a plus 20 ans depuis longtemps. Les yeux cernés par les années, par les amours, au jour le jour. Comme l'homme l'est si souvent, être bête comme l'homme l'est si souvent, pour dire des choses aussi bêtes comme ses pieds, gay comme un pinson. Le pinson, vous croyez? Il est simplement gay quand il est gay, triste quand il est triste, ou ni gay ni triste. Est-ce qu'on sait ce que c'est un pinson? D'ailleurs, il ne s'appelle pas vraiment comme ça. C'est l'homme qui a appelé cet oiseau comme ça. Pinson, pinson, pinson. Comme c'est curieux dans l'air. Ceux qui ne vivent pas comme toi, qui n'ont pas la chance d'avoir un toit, tu pourrais être l'un des leurs, car on ne choisit pas cette couleur. Il faut vivre, il faut peindre avec ou sans palette, et sculpter dans le marbre effrayant du dessin, les ailes mortes du moulin de la galette. La robe mariée s'endort. Mon visage qui sautonne, les épaules qui frissonnent sur le lit canapé. Ce visage dans la glace, ce visage qui me glace. Je vais quitter. Elles ont fané les roues. Toujours la même chose. Même si j'y crois toujours. C'est pour toi, l'amour. Bon, c'est peut-être ça l'amour. Du vent pour du pipeau.